Phaimani belai bwkha dukhu nangkha. Belai kheno bwkhao dukhu nangsukha. Bwkhao muktwi kwlaima hinma tongkha. Tamni hinkhe mo kaisa chirjakha manano bubagrani bwsa chirjakma kwlaikha. Mo chirjakha matrono bubagrani sak rajakma kwlaikha. Obo hai khe belaino dukhu ma nangkha. Para parai jotono chini borok rok chini thani no sak bwtharwi tongo. Hingke tabuk parani bumung tamo? Chwngphano chirjak khe tong, kisi khe thangsi tong, abo bubagrani kisingma kwlaikha, boni nosto wngma kwlaikha, hai phano jonogon le chini yang bwkhakno tongo. Parani bumung sagar de, parani bumung. O parani bumung, chini parani bumung khe to Koraimura. Tamo? PS? PS, PA, PS Bisramganj. Hingke Amtoli Golagidi Kendro, 19 nong. Chini mung Bisramganj Koraimura. Aboni bagwino ang belaino dukhu nangkha, omono twinai. Hingke chwng omono twinai, chwng belai dukhu nangphano chwng salsa chini joi wngnai, bwskango phai tongo, chwngno joi wngnai. Hingke chwng chirjak phano chwng uanaya, omo chini bagwi teibo se phan wngo, chini bagwi teibo se sak rago, chwng kebelo wngwi tongmaya, chwng tabuk kwrago se teibo se phan se chwng mano, teibo se chwng raksao, teibo se chini torsao. Chwng swbaijak phano, khitarjak phano, huichajak phano, abo bai chwng dukhu nangya. Chini bwskango phai tongo, chwngno joi wngnai. Chwngno o chirjakmani aphuru chini pholaphol nuknai. Aswk saino ani kok mwthaka o phung kwchang jorani jotono hambai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, jotono no hambai, Bubagra long live.